Bonjour! Stundum koma voða áhyggjufullari litla mömmu til mín og spyrja. Hvað á ég að gera? Ég er að fara að halda barna ammali. Þá segi ég ekki gráta að kjána mömmu. Þið kaupi bara eitt brúsa af Egil Stigni og blandið ljúfika djús fyrir alla litlu ynglina. Voila! Egil Stigni, gamli góði djúsin. Svo fara grísleikarnir út að hoppa á trampolíni. Meðan ég spjalla betur við mömmunar.